Hi, this is Marsha, 5-year-old aka Aling Corazon. Another day, another vlog. So for today's video, agburas kami si Mangga. Mangga ang mi dati Corazon. Baglang dahil akong gi. So play paggatang may si dami Corazon sa padapan agburas. Anak at buras amin ng daddy. Shish! Kitang tabungan na nagadu. Grabe! Sobrang bless kami. Thank you, Lord. Sa daming bunga. Aring mangga. Ito pala, yung old house nila Inang. Sayang lang, wala na nakatira. Ang ganda-ganda pa, mas maganda pa. Ang pintas na, kadaanan nga balay. So, ayun na nga. Naaluda na buras ni nga mangga. Ila kumidata. Ordo gamin pa order ni Mami Corazon. Pagbaga kanya yun, nasa Manggami. Nakaburas dan. Nagawit kaming Corazon. So, dita digidim na buras ni kadunag Corazon. May kadwa day nga buras ni. Anakot, agikilo na kun Corazon. Ado kami ti order mi. Thank you digidim na order. Kitaon yun. Kiran kayo ti sample. Nagsamit dati Corazon. Kita nyo mga anak pa yun. Excuse me. Feeling. To motion. Grabe, nag-samit. Kitam Corazon, agaduin yan. No, kahit nyo pa agorder, ede, agorder kayo. PM yung dinamik, mga person. Bago kami ag-deliver, ag-church kami pa. Thank you kami pa kini Apo. Perinak kini Papa Jesus. Thank you, Papa Jesus ko na. I love you, Papa Jesus. Habang kami nag-deliver, guys. Thank you for watching. Bye-bye.